Le Tama e, o e i ai i ina, pe o e lagona mai tatalo i aso uma. Fai mai e mamao le lagi. Ae ou te lagona le lata mai pe a ou tatalo. Le Tama e, ou te manatua le fetalaiga a Iesu anamua. Aua le vavao i tamaiti. Le Tama e, ua ou sau ai nei. Ou te faafetai tele i lenei avanoa matagofie ua tuuina mai ia te au e faasoa atu ai se autu o lo o maua lea i le Enosa muamua, a o lona fuaiupu e 4 seia oo i le 5. O fuaiupu ia ua ou filifilia e fai ma manatu e faaautu ai se savali o lenei aso. Fuaiupu e 4. Ma sa matelaina lou agaga, ma sa ou tootuli i lalo i luma o le na faia au, ma ou tagi atu ia te ia, i le tatalo malosi ma le faatauanau, ma lou lava agaga. Ma sa ou tagi atu ia te ia i le aso atoa, ioe, ma ina ua oo mai le po, sa ou sii maualuga ae pea lou leo, sa oo ina oo atu i le lagi. Fuaiupu e 5. Ma sa oo mai se siufofoga ia te au, ua fetalai mai, Enosa e, ua faamagaloina au agasala, ma le a faamanuiaina oe. O i tatou uma lava o fanau a le Atua, e alofa o Ia ia i tatou. E silafia o tatou manaoga ma finagalo o Ia tatou te fesootai atu ai ia te Ia. E ala lea i le tatalo. E tatau ona tatou tatalo atu ia te Ia, ae le o se isi lava tagata. Na poloai mai le Alii o Iesu Keriso, o lea e tatau ai ona tatou tatalo atu pea i le Tama, i lou igoa. A tatou faia se mausa o le ole atu i le Atua i le tatalo, o le a faapea ona tatou iloa o Ia ma latalata atili atu ai ia te Ia. O le a avea atili o tatou manaoga faapei o ona manaoga. O le a mafai ona tatou mauaina mo i tatou lava faapea ma isi faamanuiaga ua sauni o Ia e tuuina mai pe afai o le a tatou ole atu i le faatuatua. Na aoao mai le Faaola, Ia outou ole atu, ona foaina mai ai lea ia te outou. Ia outou saili, ona outou maua ai lea. Ia outou tuitui atu, ona toina ai lea ia te outou, auā ai se ole atu, e maua e ia, o le saili foi, e iloa e ia, e toina foi le tuitui atu. Sa fetalai atu ia Sanifa e, o so o se mea tou te ole atu ai i le Tama i lou igoa, e sao ma talitonu o le a outou maua, faauta, o le a tuuina mai lava ia te outou e faafofoga mai le Tama Faalelagi i a tatou tatalo. Atonu e le o o taimi uma e tali mai ai o Ia pei o ona tatou faamoemoe ai. Ae tali mai o Ia i Lona lava taimi ma tusa ai ma Lona finagalo. Ona ua Ia silafia le mea e sili ona lelei mo i tatou, e ono tali mai ai o Ia i nisi taimi i le leai, e tusa lava pe faamaoni a tatou auganiga. E tele auala e oo mai ai tali i tatalo. E masani ona oo mai e ala i le leo filemu, ma itiiti i le Agaga Paia. Atonu e oo mai i le tulaga a tatou olaga pe a e ala mai i le galuega agalelei a i latou e siomia i tatou. A faaauau ona tatou faalatalata atu i lo tatou Tama Falelagi, e ala i le tatalo, o le a tatou iloa lelei ai ana tali, alofa ma le poto iā tatou auganiga. O le a tatou iloa ai o Ia o lo tatou malu ma lo tatou malosi, e fai o Ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. Ou te molimau atu, o le tatalo o se tasi lea o auupega sili ona tatou maua se mafutaga vavalalata ma lo tatou Tama Falelagi. O le tatalo foi, o se tasi lea o auala e tatou te fesootai ai, oe ma au, ma lo tatou Tama. Fai mai upu a le Tusi, e i ai le mana o le Atua pe a tatou tatalo. Ou te faia ai lenei upu uma lava i le agaga o le loto maualalo, i le Suafa o Iesu Keriso. Amene.